Non kevangji Vosik niphai nerkep arni Karbi Anglong Autonomous Council kilik kepadoponji aphan State Election Commission pen pangdakpondet aphi kedamtang Aru niphai krephli arni Bokajan SDO Civil Anup Kumar Brahma ACS pen pherangke amei kangnipon. State Election Commission ahin pen KAAC kilik kapadoji aphan apor lapen arni hotpondet pen aphi Bokajan SDO Civil Anup Kumar Brahma ACS ahin pen pherangke amei phaponsi angton alamthe paklarpon. State Election Commission ahin pen KAAC kilik arni pangdakpontanglo. Lake Aru niphai ingkoi ra kethom arni nomination alo kejok kapadu arnilo. Lapen Aru niphai ingkoi ra phli arni lake nomination scrutiny arnilo. Lapen nomination alo kejokduntang angbong pen kache-enthu arni lake Aru niphai ingkoi ra phli arnilo. Lapen nomination kejokdun kechoklim angthek kapaklangponji lake Aru niphai ingkoi ra phli arnilo. Lapen KAAC kilikji arni lake Vosik niphai nerkep arni henlo. Lapen kejutsi angthek kalakhaji arni lake Vosik niphai krehini arni. Lapen kilik ahut kachepatedun abangphu bangphi atum inut along pen lakh phli ra suri phokep abangsi tangka padam longchotji pusi pherangke amei along pen ningje. বোৰ authorise officer আছে, সাতজন authorise officer আছে। যিহেতু আমাৰ সাতখন MAC আছে, সাতখন MAC নামকেইটা হ'ল 17 শচেন দেন্তা আৰু 21 বৰজা আৰু 22 সৰুপথাৰ আৰু 23 বোকাজান আৰু 24 দেওপানী আৰু 25 নিলিপ আৰু 26 দুৱাৰবাগৰি। আমাৰ সাতজন অথৰাইজ অফিচাৰ দিয়া হৈছে। এই সাতজন অথৰাইজ অফিচাৰ লগতে ৰিটাৰ্ণিং অফিচাৰ, তেওঁলোকে আমাৰ কেণ্ডিডেটছবোৰৰ যিমানবোৰ নমিনেশ্যনছ পেপাৰ ছাবমিট কৰিব, সেইবিলাক স্ক্ৰুটিনি কৰিব, ডকুমেণ্টছবিলাক ভেৰিফাইড কৰিব। ইন কেছ কোনো ধৰণৰ যদি ডকুমেণ্টছত যদি অলপমান হেৰফেৰ থাকে, তেতিয়াহ'লে সেই ডকুমেণ্টছটো এই কেণ্ডিডেটছবিলাকক জনোৱা হ'ব যে আপোনালোকৰ এই ডকুমেণ্টছটো ভেলিড নহয়। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.